Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia hin ahoulimpi diu hile, inam sung uva dinga artist minthang tah, amin seilou a jong nahet jeng diu hin, golhang Jamminlun Singson, leiset mun chom chom a ana jin lele tan. YouTube lah dung ipi ipi news chom chom a jong ina mu lele diu hin, tuhin ama toh hung kihoulim utin. Ama hinkhoa itobang pan ana la a, ichan a lunglutna ana nei a, itobang a ama le ama hung kithem chu a, tu a thilbol, tu ahi chan hung hi ham ti ho, aban ban in hung kihoulim utin. Kipa um e Lun, tuni nang toh kihoulim thei dinga i um jin. Henge, kipa um e Mun, kei jong ka kipa e. Lun, mi tamtah in na in hetsah chu hitan na. Hinla hitia, jani lah dung, khatvei ni lah dung a kana ve le Mizo te, sopi Mizo te nungah khat toh jong nana interview na khat aum in na. Alhung in vang ka ve pon. Mun chom chom a jong nana interview lele in. Ka het khel lou a le Mangtai Thul toh jong nana kihou kha ba ha na. Hornbill um lai a. Kipi kha su sau sau tho ta chu. Hiche lai chu hile, America lang jong nana lhun nai hi ana. Tua na achievement chom chom ho, achievement iti phat le first prize gala ti chu achievement hilouvin, America na gapha jong hi achievement lentah hitan na. Ahile, houlimna hung kipat masangin na, mi tampi ten nang nahin het theina diu, nahung kipatna, nakho le, nangma childhood life ti nam na, nangma detail tah in introduce hung kibol o. Details deu a na. Ka min ahile, tua i akisut banga chu Jamminlun Singson ahin. Kei hi 1997 a kana pengin, Sumtuphai village kiti. Kho neocha khat tua i Daijang koma khu. Ga het thei dinga chu Churachandpur Saikot constituency ahin. School chu ahile, amasapen a chun, Buddhakar Thingkangphai khu ka kai in, chuteng le abana chu, CTS, Children Training Higher Secondary School, tua SA Road ka kai in, chuteng le aban hi Rayburn a khu, CBSE batch a khu keiho first batch kana hiuvin 2015 a. Chujou a graduation chu CCpur College a ka kai vanga chu insung hahsatna jeh a chu ka pa ma cancer ahung hi le, ei chop jou lou phat a chu Delhi kana che, so a school chu kana ngah. Chuteng le tua hi ka nu toh, kei toh, ka nu toh ko hin ka naopan ji anei tan, nao khat ka nei in, ama jong chun ji anei tan, cha ni anei, cha numei ni. Chuteng le ka u te hi numei ni ahin. Ama, ka u numei teni jong hi ji anei lhon ta, pasal anei lhon tan, ani lhon a. Cha hi khat, alen jo nun nga anei tan, aneo jo nu hin thum anei. Chuteng le ka kho tua Sumtuphai a khu ka um soh kei u. Ka naote jong um, ka u teni jong um. Tua hi kei chu ahile studio chu ka history chu ka details deu a ka background chu ga sei di le studio jong chu kana hi nei vang tua hi ki shut down lai ta ti di hi e. Ahile na, iti lai pat na hiche painting lang na, artist lang, drawing ti ding ham na, hoiche pen chet man ding ham. Tua na thilbol na, artist lang hi, arts lang hi, itia pat na nahung lunglut na, nang le nang ipi ti nana ki practice ji ham? Atheng pet a sei a chu, tu chan a hoilai ka che jong le, US hihen lang, sap ten ei interview na ho a jong, hoilai hi jong le, ka sei pen chu gifted na, Pathen in eipeh a talent vang chu. Ajeh chu, ka neo a kona chu ka lunglut tekah na school kai lai class 1, 2, 3 ka sim lai a jong chu drawing a chu full mark ka mu mu jeng ji, chuteng le class 3 ka hi vang a chu class 7, class 10 ho, project ho hilou le assignment ho jong chu ka bolpeh peh jing, diagram, epoi practical a ho jouse jong chu class 3 ka hi lai a jong chu kei chun ka sempeh peh jing. Ahivang a chu eiho lang a chu tua hi a value hi kihe mo val. I het lou, i tin tin ka nu ten jong helou, ka pa ten jong helou, lim sem them chu, lim sem mei mei dan a um. Ahivang a chu Delhi ka che soh a chu value kan het na. 2019 a chu full time artist a chu ka hung kipat. Ka toh jouse, pending um jouse, SSC a dinga jong ka kigot. Chuteng le ipi ham, general jong le sepai kihepoi, aneo neo jong chu kigong tho, ajeh chu insung vetkolna di ti hisap a. Chu ahivang a chu call center a BPO a jong kana toh. Ahivang a chu art value chu Delhi la ka vet le le gallery ho a value chu lian ka sah val phat a chu ka try. 2019 June date 3 hi le kilom resignation ka tohna ka pe a. Chua chu full time artist a chu ka hung pat 2019 a kon. Kei kana het chan in high school kana kai lai le college kana kai lai in jong arts langa lunglut ho hi lekha them be lou in kana mu in a. Nang hi lekha them a na kikoi am, a them lou le a na kikoi am? I lekha sim thase a ka kikoi. Lekha sim hi pum lunga lunglut lou. Chi sanga chu tua drawing pa ho jong chu kilunglut. Ka sim jeng le chu tekah na goals i ti sei diam. A sim chai masa sa race di he ti ho um teng le vang chu a he masa pen ka hi. Ahivang result out teng le vang chu hoi di lou. Ti tabang. Sim thase ahivang a chu creativity lang jo chu kilunglut ti di ta chu. Tua Pu Sumpan di na, Pu Sumpi a um talou, Pu Sumpi seidan hile. Nang hin school kai lai jong Revolt of 1857, ahilou le The Invasion of adu da ti ho vel na. Ahilou le Quit India Movement ti ho vel jong drawing a na mo khen thei jeng di chu na. Chu i chet vang chu kana try lou, ahivang a chu i teacher ho class la ho lim po sim sim jing a thusei u jong ngai lou. Ti ho. Class in la ho khu. Ka draw, ka notebook ama ho, subject notebook a chu, a last page ama chu ama ho lim po, ana sim sim jing ti ho. A teaching chu. Ahile, min nan het theina dinga na. Hoiche pen, instance khat, ipi ham thilsoh khat ana um ding hin na. Ipi ham khat a pat a, ipi hoiche pen nan bol a pat a, mi het thei na hung um kha ham? Ka het thei pen a chu, tu chana ka ga gel doh thei pen a chu, i Peaceful Smile kiti lim khat, numei lim khat tui kai na, amai a kai lha. Ama chu akisil lai, coat ti di ham, wet. I apum achanga chu coat suh kei. Chi chu amai a jong tui kai lha, chi chu Taiwan a ka juh doh ta. Chi lim ka sim a chu, i ka post in tin ahile, chi chu group ho, tua hi Facebook group ke po Insta ho a chu in ana share le le uva, chi a chu i show chu ka pan lou lai, i art show national level exhibition chu ka pan lou lai vang a chu. Chi a jong chu Delhi a i Robin Hibu ho loi in jong chi thu a chu na, eina contact in. Chi a hung hi pen di chi teng le chi a jong chu U Pau Neo in jong interview di ISTV a chu na. Chi ho chu neo neo a hung kipatna chu, chi puna chu ke chi lim a chu. Chi masanga jong chu ka try vang a tam lou. Chi pen chu ka sim hoi ti di ham, tui kai lha pen chu i koiman pencil a tui kihi ti sim thei na ti pa chu mi jouse chu surprise in tin le a lim chu hung viral ti di ta chu. Eiho la, eiho local level a chu na. Ahile Lun hiche na, tuan, Taiwan te na kicho don ti chu ijat na kho am? 3.7 lakhs. Neo cha. Ahile, cha na. Hiche 3.7 lakhs na kho chu na, na efforts thu chom hile, nangin na thil mancha ho na, ijat mong mong expenditure na nei am? I tua pen chu lim neo cha hin tin expense a chu 10,000 jong bei hi ve ta um dan chu. Ahivang a chu i a cha jo doh theina dinga chu mi toh ki compete a, ki compete la chu selection kimu kit a, chuteng le application ho kipe a na process pa vang chu sot thim tho. Ma bo a tool jeng jeng ga sia chu expense chu tam lou chu. 10,000 ho. Hitia kimo jo hilouva, exhibition a auction tobanga kijo ham? I hilou, i a competition hi 82 countries ho, artist hi mi ijat hung hi dem chu kihet lou. Artwork ki submit jeng jeng chu 3500 hi jana. 3500 something. Chila a chu 300 man select uva. I chia la chu ka work chu thum ki select in tin, khat chu winner hung hin tin, khat pen chu tua ka sei pen chu ki sold out in tin, khat pen chu ki sold out lou. Thum ka pi la chu na. Chi chu mipi mu dinga hi Taiwan a khu, Taipei a khu World Trade Center kiti ve ta amaho a dinga um, i chi le a ton a ton khat um amaho dinga jong i ti sei diam tourist spot khat chung hi din. Chilai World Trade Center a khu i exhibition a bol uva i mipi hon a ve ho chun a cho jeng na. Ahile hitin na, mi layman terms, mi lham khat thudoh in hin dong jeng leng na Lun. Nangin tua, na artwork pen chu, 10,000 jong seng louva na bol chu lakh 3 val na khong tai na. Ahile tulai khang hi AI, artificial intelligence khang ahi tan na. Na artwork kha jong chu hitia screenshot ka bol ahilou le lim ka la a, hichi bang chet khu a AI in ahin bol a, ki print doh thei jeng ding ahin na. Ahile hitia kibol thei veve ding chu na, nanga bang chet a jong ki print thei veve ding chu, ahi chu nang bol pa khu ipi jeh a manlu, min manlu asa hi dem? I tua AI to tua hi te kana ga kisei le, lawyer ka nei in tin na. Lawyer pa hin kei art ho hi copyright registration a bol. Tua hi te kana na ki print doh a AI a hihen lang, ipi a hihen lang, ka lim ho ka post na ki print out hi jong le. Ken physical a sign ka bol lou hi le ka claim thei. Na, nang chu kan sue thei. Chi pen chu hin tin tua i a kidei ama hon a choh theina jong chu physically a pencil on paper a, ajeh chu art exhibition a chu only original artwork bou kiso thei chu. Ajeh chu team chun hoitah a selection a bol jou ahi jeh a chu a value jong chu um na, a che ding ho a jong chu tua visitor ho, art lovers ho ding a jong chu appreciate um mama jing kit. Ajeh chu chi o Art Revolution Taipei in eina select thei jong chu kei dinga achievement dang khat. Amaho Taiwan a dinga chu chi art organization chu Asia a dinga jong a len pen ho khat hung hi na. Global applicants chu a accept ho. Jeh a chu a route ti dam a tua china a lampi jong chu i ga gel a hi le ka kimo jo jo pa hi ta lou in tin. I art organization khat a len khat in hoitah a exhibit a bol ahi ta jeh a chu original hi chuteng le a value jong chu na hung kibang ta lou. Mo jo jo sanga ti di ta chu. Ken personal a ka kijoh sanga. Ale nang gel dan in na hitia na artwork kibol phot phot na. A chu ho chun ipi a man dinga chu hi dem? Ina poster a kikoi dinga hi dem, ahilou a le just antique items tobang dinga chu hi dem? I chivang hi a chopa hin ei inbox a na. Ni ka joh doh e, thum tabang ka joh doh hita chu Taiwan a hi. Chi chu a chopa hin eina inbox in tin. Amaho hin a bang khat hin gallery kihon nom na. Chi gallery a kihon na dinga chu amaho chu a term dih chet vang chu collectors kiti ti uva na. Chi chu art collectors hiuvin tin. Art chu ana kichoh uva, amahon artist chom chom a chu choh ji uva, gallery a kihon uva. Chi a chu atam jo in joh son ta ve ta. Chi chu khat. Aman na chet vang chu ei seipeh lou hi vang a chu, chi chu khat. Or khat in chu, amaho chu, a in chu hoi. Hitang luxury thim chi a dinga chu decoration purpose a jong a choh thei u na. Ahivang a chohna reason chet vang chu in close ta lou chu. Enjoy kan do chet chu na, nang art, nangin tha le jung seng puma na bol chu khat in, hita ga joh son di lou va na, ina ta mei mei dinga chu na. Khat in AI through a scan a kibol a, lim a la son a, a kiso ma jong le, ahi chi khu, ahi chi to nangin pencil a na draw pen chu ipi kikhet na um am? Just a value instinct ema iti ham, a value khat um e hiti, hichi khut a ki draw mo mo ti hi het khen theina di um ham? Chivang chu a ki print doh le vang chu artist hon vang a het khen di. Ahivang a tia mi lham in vang a ga het khen jing di chu ka tahsan lou, hoitah a vet uva. Ahile a print to ori hung kibah louna chu ori pa hu kum 300 bang hung um jou mei. Fixative spray, keihon protection na lim khu tham jong le chu ta lou di. Chipen khu kibol in tin, hoitah a protection chu kibol. Chiteng le authenticity i certificate chu kipe kit hi chu. Chi chu a print a chu kipe thei lou kit hi chu. Midang in a print jong le chu chu a pe thei lou din tin a lim chu kibah le ki claim thei jeng. Chi certificate jong chu a kilah tha pai u chiteng le i tua na sei banga chu i ken khut a ka sem to a ki print out pen chu lasting lou di. 2 years ham le a color chu fade hung chi tho tho di. Nangin na khut a na draw pen chu na, kum ijat dai din ati? Chivang chu exact a vang ka sei thei poi vang a i kum 300, kum 400. Mei a kihal ham ahilou le direct sunlight kikhosah jing ahilou le vang chu hoitah a insunga kikoi a na a temperature jong chu ki maintain na le chu kum 200, kum 300, kum 400 ti ho chu hi jeng chu. A fixative a kikah na le. Ale, halkhat hung nung che bel, hung nung che jep le hen. Boi hung kipat masangin Behiang langa, pita, Chivu Park hung kihon in nangin Biren meinu jong khu na, Dettol pu a meinu jong khu na na pe kha in na. Koi koi ham na na pe na jong chu ka na mu kha jin. Hitan mi na pe ho chu na, anything in return? Na pe jia, ipi ham khat um ji am? I, Tua CM pa ka pi chu hi le, ei recognize jong chung hi ja, gift ka pi jong hi ja. Chuteng le ajinu ka pi chu hi le, Pa Ginsuanhau hi chu na, chulai a chu, ama chu to jong kithu ja, aman jong chu kipah man chu neocha ei pi a na. Chi ho hung hi pen jeng ti di ta chu. Chuteng le mi la o CM nu jong a pi e ti pa chung hi jeng in tin tia hi, ahi tah tah di vang chu ima chu um ji lou chu. Chi jeh a chu ka PR pan jong ei seipi chu. Mi hi a free a pi kiti a ana nga na ei ti na chu. Shahrukh Khan jong ka pi ngai poi ti chu i chu ama mindset chu na. Langkhat a i gel le chu adihna chan jong um ji chu. Ahivang koi ha tu, film star khat na ka pi kha amin ka hai pang ta na. Amisha Patel to Thomson Andrew jong ka pi a, chuteng le i Nas Daily jong ka pi chu. Nas Daily. Amaho la. Any, cha thak na ba ti dam, cha don na dian pi vang. Chi pen chu, a mindset diu chu ka ga imagine ji hi chu. I tua hi amaho chun, ahi ti gel mei thei ka ti, sum hoi la a, sum thum ma la la chu. Kei hi bang busy a, i business deals tamtah ka nei lai a, ama 15 minutes ka ga pi jong chu, a phaset e, a ti diu, in ka mun a jon a lai e, sum sang a. Ai chu, a langkhat a recognition khat chu hi ve ve na. Hi chu, chu, Dettol pu le ajinu na pi ho chu na, hi chu hi, ijat jat tu bang na sian em? I kiseng chu kiseng deh lou chu a phat jo hi ja na, lim sem na dinga khu tua i Biren hi ja ka na pi chu. Dettol pu chu. Dettol pu ti ti le. Ama chu i a sem na dinga chu 10 to 15 days ho lut in tin. Chuteng la frame ka kibol pi a ka kilhai lut a jap a na. Chi chung hi jeng chu frame man chu 2000 le ti hong bei in tin. Chuteng le i ka sem sunga ka phat suh lut pa chu hi chu a ve, a phat lut pen chu na. Adang chu hi le tua i a lim a paper ka kikat chu hi le i 1000 man hong i dem pencil jong chu pencil box khat a chu lim tamtah kijih jou kit in tin chu jeh a chu a value chu ka calculate chat jeng chu hahsa ve ta. Tua na sei dan chu, ni 15 tobang na ti chu na. Ni 15 tobang chu hichi lim khat bou bou ni a ni 15 na sulut ham ahilou a le chomkhat na bol a na koi ta dia, adang jong na bol jia, thil chom chom toh ita na kop ma ni 15 lut na ti ham? Ni 15 pen chu ama a bou. Tua i ga sei dinga chu i ni 15 i ti teng le the whole day chu ka kisem deh lou chu. Jingkah 10 to 5 ham na 4 ham kah la chu break um. Chipa chu hung hi kit in tin i, chuteng le kah la chu thil dang toh ka kop lou. Chuteng le Taiwan langa ka joh doh ho di di chu 1 month lut chu. Detailing hoi ta i pi teng le na. Kitou mong den jing, kitou den jing, kilunglut den. A concentration level chu ki boost cheh cheh jing i sem sot chan a chu. Chijeh a khu kitou den jing ji. Chijeh a chu 80 hours ho hisap chu. Lim khat na. Dettol pu ka pi ho a size chu. Ale tu hin na, a lhangpi in lim na ji teng, na khen teng le na. Hitia na copy ham ahilou le na lungthim a um chu na ji doh tho ham? Mi lim bang bol di le chun. I mi lim ahi teng le vang chu ki copy a na. Ajeh chu a sem hah pen pen hi i tiger ka sem ahi le, na kilou mo ne kiti thei be lou hi chu. Lion a kisem le, chin la na lion copy cha me a kiti thei be lou in tin. Tua eiho mihem hi unique. Mi jouse i mel u kibang lou. Chia unique na tah chu i sem doh lou a le hung kilou lou jing in tin. Chijeh a chu a mel sem hi hahsa, chijeh a chu mihem lim ka sem teng le vang kive. Tekah na wildlife toh hung ki relate. Ahilou le imaginary toh hung ki relate ho ahi teng le vang chu. I kei chun ka add on ti di ham. Thil tamtah ka add be chu tama tam ji chu. Tekah na tui, amai a tui um hen o ka ti jong le tui ho ka hap a. Ahilou le sam hi i sem be jep te ti ho chu. Kisem thu thu jeng tho chu. Ahile, i gam vana, i gam u ti le, ei gam, a Churachandpur area ti tau te na. Hiche Churachandpur area hin arts lang hi kingaisang tho a na mu am tu dinmun in? I a credit hi kila le vang chu a la khel diu va ka mun tin ka la nom chet hi a na. Kei jeh a wave hi ahung thah um e ti vang chu ka sei nom hi a. Ahivang chu i ga gel a hi le, kei ka kipat til a chu. Ei ga ni khat cha jong ka na mu lou ahin. Chi chu ahile art value chu ana ki appreciate lou, artist ho jong chu ana um tho, but i ti sei diham i tohna nei ahilou le, hoilai lai ham a art teacher a na pang vang chu um chu hi di chu. Ahivanga chu art wave pa chu ga gel a influence pa chu hat jou lou. Chijeh a chu ei ga guide di jong chu mi kana mu lou in tin. Chijeh a chu i North East Today ho nei interview a jong chu kana sei, "Google is my university," kana ti chu. Ajeh chu eina hil ding a um lou phat a chu, hoilai a kitet diham, hoilai a tools ka kichoh diham, hoilai a ipi ti ka sem diham, ipi paper hoi ham, ipi pencil hoi ham, ti jouse chu everything. Chu chu Google hi jeng, internet through a, YouTube a ka vet to, tutorial ho ka vet jia, chijeh a chu, tua chu exhibition a ka hung jao a, studio ka hung hon a hile. Kei student jeng jong ga het thei dinga, ka influence pa chu ga, kei le kei kisei leng. Ka influence pa chu tua hi ka chapang ho hi gup in Taiwan a hi selection amu hita chu. Gup in selection amu chai uva chu ni in ajoh doh u khat pan lakh 1 nai a khat ajoh doh a, khat in lakh 2 a ajoh doh a. Chuteng le YouTubers um ta. YouTubers ho jong khu ka chapang ho ngen hung hi thim kit. Chuteng le i Facebook ho social media, i gam pam pam a um jong um na artist. Chujeh chu, chuteng le teacher hi Ray-Ban art teacher. Chuteng le VK art teacher. Chuteng le Kangpokpi langa KMC art teacher ho jong khu kei student, kei product ngen hung kit. Achuti le chu kei chun, mi chun a appreciate lou vanga chu Pathen in ei manchah jong hin, ichan ham chu ka influence jou thou e tia chu ka kimun tin, a value vang chu i he jou nai pouve. Ti vang chu ka conclude thei e. Eimite hi thil a wave, a wave a che hin na, phat khat teng le ankam le bal hung um teng le jingkah le ankam le bal me, nilhah le bal le ankam me tia hung kime ji na. Tun jong mabana World Cup hung um ding hin, World Cup hung um toh kilhon in, a gam a lei a hin mi football hung kichem kit uvin tin na. Hitia hi thil a season toh banga um ahin na. Ale tua nangin studio na hong e na tin na, studio khat hon na theina dinga na. Studio plus training center ti ding ham na, institute na. Capital expenditure lut tho am? I chi chu, ei a jong ki depend in din. Kei chun ka first, ka hung pot a chu Delhi kan dalhah jou a in langa studio hong dinga ka kigel lha a chu. I very hi-fi, global level. Glass um ding hi-fi ta, art chu jong chu hung u jong le very hi-fi thet ding ti chu kana tup ahin. Ahivanga in hoi vet le ei jo jo di hita lou. A hoi vet le ei jo jo deposit pi ngai. He chu le in lang chu deposit jong khu Delhi sanga tam di di le hung kilom na. Chu phat a chu ka jo lou phat a chu simple thima chu ka bol in tin. Kei a vang chu capital chu tam be lou chu. I in bhara jong, i in jong chu tia hi ga hoi lom lom ho hita lou na. Mo a art teaching ho ka bol theina ding na phat a le tia chu i tam jong bei lou chu kei a chu capital chu. Ahile ta, ananga pat in pan hitin na, nang an a bol masa pen jong nahin. I institute nan hon a chu student te na. Lha khat na ijat nana lam, abanin hichi tobang chet, Delhi, Bombay, Bangalore la dung khopi da, khopi la hin na, ijat jat kila ji am? Ti chu nei doh le, sei dinga chu pha kasa, chu i kati na chu, nei doh kha chet ajeh chu, mi hin, ei misunderstood na tama tam in tin. Ken kahil teng le kei khun 3 months a 6000 kala hi chu. 1 month a 2000 hi sa. Paper ka provide, pencil ka provide. Chuteng le achaina langa vang chu ka provide jou talou chu. Ka deficit val phat a chu. Ajeh chu society a ka impact chu um ding ka deina langa chu charity work type a chu kigel a kibol hi ja. Tia chu i lha thum a chu course khat kati a, i 6000 kala a, alen lang ho, senior lang ho chu 7000. Ahivanga chu outside a i vet teng ahile Delhi la ahi. 1 month a 20,000 hung hi di. Chuteng le, i Delhi College of Art ahi ahile 18,000 kahet khel lou le. I Nagaland a loi ho khat ajil khat um in tin kei koma guide an la chu. Ama chun ajil lai a chu 18,000 kapeu ve tia na. Chuchu tailou a chu i monthly a chu 20,000 private ho hung hi teng le alhangpi a hung hi jeng chu. Mi khat in nitan tua nang tobang a na, ahung thepna dinga, alunglut sa khat chu hi ngai hin na. Tun keiho loi sum alak lak in nei jong le art school a kakiche le, hitia kive din kimo imut thei jeng hin na. Alunglut sa nang tobang a, aneo a pat a lunglutna tah hin nei a, ama le ama hung ki upskill na dinga, hichi art school ho bou hung kai pan diu hin na. Hitia a chorus hi alhangpi in, a chorus duration hi alha a sim ham, akum a sim ham? I art institution tua private a jong orthography hihen lang, ipi ham Navsari Art and Culture ho kaga vet in tin ahile, a teaching style in apoh a kamun tin. Outside a hi teaching abol teng ule, mi hi gahil ta hih ve tau. Sem sah sah uvin tin, sem sah sah uvin tin, nache teng le ahin sem sah sah jeng diu, ahin sem sah sah jeng diu. Nang le nang nakithem chu ngai tabang a um thim kei mu dan a. Chuteng le ahin hil sun sun le once in a while chu live performance ahin bolpeh diu. Lim a sem diu, ahin vetsah diu. Ahivang ken in langa teaching kabol chu ka chapang ho atamjo athemdohna khu. I abula khu basic within 3 months a kei koma ho chu themdoh. Ahivanga kei professionally a chu thep tah tah na ding uva chu 6 months ho bang ngai a kamu ana. Tua ken kei assistant tabanga kaman ima jouse a kaman ta khu 18 years ho hi bep ahin. Kei sanga jong them leu ahi ta na, sem ho khu min koiman het khen talou na. Ama jong chu 1 month a chu, 3 months a chu themdoh ta. Ahivang kei chun accuracy langa vat e ti ho chu neo neo vat kasah in tin le tua hi pura a perfect jeng ti thei hita chu. Ama chu. Chu in tin i a teaching style in jong apoh a, chuteng le kei koma um ho chu alunglut uva ahi tah tah le chu within 3 months a them jou. Nangin nahon lai a student ijat tobang nahi ham? I batch khat a chu kahon masa pen pen a chu vui vui tin tin. Bei deu deu, bei deu deu. Abula chu i 40 students ho um in tin na. Chujong chu studio a jong kidol lou nalai. Chujou a chu second batch a chu 40 ho, 40 ho chu kum khat, 6 months tabang, kum khat tabang ti di ta chu. Three course ho tabang chu. I 40 student ho um jou a chu. Teng le China la chu ile 30, 20, 10, hung kibang talou. Nangin nan bol lou a pat in adang um talou ham? I ka chapang ho khat le ni nan hon jap jap jia, chuteng le i Damkam a jong kahon uva na. I tabanga run ham vang chu kahet talou, a shutdown ham jong kahet talou, chuteng le Khomoi a jong khu kei student ho mama khat in ahin hon in tin, i ama jong chu angah ta. Chuteng le ka la la i kahet khel lou le, ka chapang hon ipi abol ham ka follow up ji talou na. Chuche a chu amahon, mi ana teaching jong ana um ji, ka la la kasei thei ji lou te, ka na home tuition bang ana bol jong um ji. Chu chu ken ka chapang ho chu ka follow up talou ji. Amo mo nang mudan a na, Lamka khopi a hi arts lang mi thanom tho a namu am? Thanom, i art vang chu i athanom hi pum tama tam, athanop u chu achom in um le, a talented mong mong, skills nei mong mong hi gifted a inborn atama tam. Ahivanga i tua kana sei ji ken i advice kapeh ding jong le, i mindset pau hin ei drain vala kamun tin na ima jouse chu. I lungput pau hi thil chu i hi pai pai le kinom val a struggle journey pa chu koiman bol ngap chalou a kamu jo in tin. Athem vang chu kei hi athem pen kakiti nom lou chu. Tua hi min eihet pen vang a hi kei hi athem pen kahi poi. Alungchang nei pen joh kahi e. Kei sanga them atam e kati nom chu ka chapang ho jong. Lamka khopi a la tua, adang mi athanop lang thu chu mi le na. Artwork hi kingaina tho vam? Chuvang chu ei convincing power jong hi jin kamu a. Seihat ngai, explain ngai, chuteng le officer ho jong. I aum poi kiti le kisei, tua nasei pen chu ahi, aum poi kiti le kisei khel ding tin, ahivanga vang chu aum, a percentage vang chu lhom val val jeng chu. Educated la jong na, tekahna mi lham chu chom in ana um tale, officers, politicians, hihen lang koi koi ham i respect thei tah tah, milian milal ho la jong hahsa nalai chu. A le, Lamka context a neo khat na hal khat sei masa tin. Lamka na artwork chu na jol a, aman tam a na khoh pen ijat tobang hidem? I lim hi, i family portrait hin kisemsah ho jeng, hijeh a ka masterpiece vang chu, i kana khoh lou kiti le, kisei khel ding ka khoh ti langa jong kasei thei lou, convince type a kona. I, eina kichohpeh a 25,000 a, chi chu hi jeng. Cha ka kidom a nei chohpeh in kiti ho ham? Ngai ho, mo a bou chu ama chun kei chu i sympathy base jong hi ta chu. Artwork jong chu angaina jong chu i tho. Ahivanga chu kei chu ei gel khoh lang na ka project ho ahet in tin le. Chuche a chu eina chohpeh jo hi nalai. Ale tuhin na, anjo a kan sei bangin artificial intelligence lang hi ahung khangtou cheh cheh tan na. Adeh in ei langa hi, ken jong kana mu chan in na, artworks iti teng le, adeh a lhan sung ho khu ahung hi jep na, ahung hi deu jin na. Adang dang sanga, alim, lhan sung chunga tulai, di bang chu, sung tum ho hi talouvin, granite sung ho ahung hi tan na. Le granite sung chunga hin, machine in jong lim ho akikheng thei tan na. Abanin, hita artworks langa dinga, ichan a namu am, artworks hi hung decline dinga namu am ahilou vale, tongkha hinte nati am. Ajeh chu, restaurant la dunga iche a jongle, ilim chan gei hi coffee cup a hung kisem thei hi tan na. Hiche hin artworks hi ahin suboi pha dem? I chuvang chu asuboi dan jong chu min tin chi tin hoitah in analysis chu in bol leng i tua jong hi artist hon atamjo na bol dan hi ka lim sem sau khu a print khu kijoh jo hi chu. Tekah na Devon kiti New York a mi lim ana sem ji pa jong khun a lim sem ho khu original pen hi ajoh ji lou. A print out pen hi ajoh ji a man sai na bol a, chi pen chu dollar 100 khat a ama, tua $99 in ajoh in kamun. Chi chu a print hin a effect dinga kamu lou. Chi teng le i original artwork business a market mong mong min tin tua na ga het thei dinga Sotheby Auction House um a, Christie Auction House um a, auction house atam atam, India dinga len pen chu Saffronart. Amaho koma chu AI thil chu ka kijoh thei lou di ta chu, amaho chu very originality mong mong. Hung hin chi pen AI na replace di dan um thei lou. Chi a Nas Daily in jong eina seipeh khat chu. Z, kei hi mun chom a ka che teng le tamjon foreigner in Z ti a eikou ahi jeh a chu ka first name khu Z a kipat jeh a khu Z, Z eiti ji um te. Nas Daily in eina seipeh chu. After 10 to 7 years, ana ve le chun, vannoi leiset a, a survive ding, ahung struggle lou ding ho hi skills nei, AI na replace thei lou. Ho to computer science he to AI intelligence, artificial intelligence knowledge nei ho bou hi hung survive ding. Tua degree ho hi educated hung kiti lou ding, ti jong eina seipeh na. Tua pen chu AI in keiho skills ho hi ei replace thei lou ding. AI a appreciate jo uva ahile amaho chun original pa chu a appreciate lou tina hi jing in. A market a chu AI chu ki accept lou hi jing art market a chu. Mu a bou chu artist in a print out a joh pa vang chu tua restaurant dunga kijoh ho jong khu original. A original pa chu na choh ding le man a man tam ding. Ahivanga restaurant a kikoi ho khu a print out khu 1000, 2000 ham, dollar, $5, $10. Artist min pha hon vang chu i $500, $1000 ho a, ajoh na. Chuche chu AI in vang chu originality vang chu a replace lou ding. But a print out vang chu tia um pa, a appreciate ho vang chu thu chom hita chu ho chu client kiti. Just mi lhang ni. Tua hiche nan sei le na ka lunggel khat, thil khat hung kilou khat um in. Nupi khat hin a in a light bulb va thei lou na. A va thei lou chu electrician khat a kou ta chu. Ichan a bol a bol vang a, a light a va thei lou phat na hi electrician khat a kou a, electrician pa hung a, a vel le. A het pai jeng ta chu electrician pa chun na. A het pai jeng in tin a nut khat loose hi chu. A nut khat loose chu, a nut chu ol chan a tight le. A bana a bulb a tua le hung va ta na. Ijat ham ti le, 100. Minute 1 jong lhing lou a 100 na la di ham. Cheng 10 ti le chun hi di, ti vel a sei la khat pa chun. Ka bol man, a nut ka tight man hi cheng 5 hi a, ka het man 95, a bon a 100 ti tabang kha na. Ano chu hiti din, hiti din hi ven na. Ajeh chu tua, hita thil na sei banga originality na, AI chu ichan in khangtou in ipi pi um jong le, things, something na, that AI, artificial intelligence cannot replace is the originality and the ingenuity. Kiti khat um in na. A original hi na pa khat, mang thei lou khat, ti khat chu um in. Ahile na, lun, 2006 kum in Raiban a pat in NCC kana join in. Hicha chun, Nagaland, Kohima a NCC camping khat in kaga che kha in. Hicha chun Hornbill Festival a ka ga chen. Hicha ka thil ka haimil thei lou tuni chan a, ahi chu a lim chu ka kimansa tan. Hornbill Festival a khun a, mun khat a iti a i tousah uvin tin, pasal khat chu na, mun khat a iti a amai iti a kitou in tin, i nop nop dan, i nop le iti a, kihei le le thei, i nop dan iti a um ding. Okay, this, okay, tia. Khat pa chu amai a iti a tou in tin, pen khat, pencil khat toh na, within 5 minutes jong lhing lou di, sketch an draw chu, sketch khu na, 50 rupees kipe in tin. Gangchel a, i mel toh kilou a kilou. Ahi chu ho khu, hichu ho khu na bol ji, na bol ji am? Hichu ho khu ka bol ji lou. Chu ho khu speed painter hung kiti ve ta, na speed chu nangma a na ki nurture ngai ding. Chuteng le hoitah a na ki practice ngai ding. Chuteng le amaho a khu, kei hi realism artist ka hin tin, kei a hi ka ol chan a chu a lim suh hoi. Amaho khu a gan chan a chu a sum mu tam. Chujeh a chu a sem teng u le kei lim sem ho toh ve le chun. A detailing pa khu, amaho khu a lhasam ding. Tam lou ding. Ama, tua ka sei pen chu le just sketch na. A sketch. Sketch hung hi di. Kei outline sem ho hung hi di chu, kei pung ka thum ka tou a outline ka bol pet ho level khu hung hi mai thei na. Tua kei ho hi, tua i mai vet jong le freckles ho kisan gei hilou le, i mul jang khat um kisan gei jong chu, kimo kai kai kit lou chu, ola ga kikai cheh ti ahilou le, dot ahilou le, neo neo jong chu, kibol hi tin. Amaho. Tua, hichu aban le tua, AI lang kan sei nom na chu, hiche Hornbill Festival 2006 a, 50 rupees kana pe, 50 chu tam tho chu, 50 rupees ana kipe a, 10 minutes, between 5 to 10 minutes a khu sketch an draw chai jeng na. Ale sepai ka hung pan jou a, 2011, 2012, Madhya Pradesh a, infantry school a course bol a ka ga che a chu Indore a loi ho toh ga kiva ji a, Indore a khun shopping mall khat a hin, sketch machine kiti khat um in na. Cheng 10 chu ei khat a i khih na, a bom a i khih na iti a i din le, a mai a glass khat um in tin, a glass chu i vet na na. Cheng 10 i khih na hile, within 3 second a khu i sketch hung pot. Ahi chu, tua Nagaland a kheng pa tobang a khu na. Direct a hung pot jeng ti ho khu hin. Ahi chu, tua ATM a sum i la doh phat le a receipt hung pot tobang bang khu na. Ipi ta a finishing chu hoi be lou. Printing speed, printing finishing tobang khu hin tin. Tua na ho a chu le a chu mo mo in ale. Tua nang artwork tobang bang a na. Lamka jong hitia a training na ga hi chet louvin. Artworks ti hitia molsong chunga thil gel ho na. Ahilou le, tua nang bol tobang a neo cha cha family photo, ahilou le mi a thisa ho, a lim um be, a lim a kiche um be talou ti ho khu na. Hichu khu um in, ale hi amaho toh, amaho thil bol toh, nang thil bol a kibah louna chet ipi ham? I lhansong ho jong khun i tu langa hi AI mang ta ve tau. Mi a mel kimu lou khat chu ga sem tua tekah na nang jong na het tho di ja, i movie soi vet ding ahile ahilou le. I police hon mi khat amat nom man uva chu a lim um talou khat in asei a asem. Ti ho jong khu a movie sa khu very short hi chu a process khu. Ahivang a reality a chu lim khu 10 lang sem ve tau. Hoi chu chu kilou pen em. Na, ahi tua a mu pa chun, a criminal pa mu pa ham ahilou le munu ham chun, a lhen kit u chu, chi a kilou e, a accurate pen e, ti a hung hin alai chu. Chu chu hin tin tua amaho na sem ho jong khu, a lim khu, i tua hi AI in jong asuhtheng thei ta, chuteng le computer a jong khu kisuhtheng thei mama na. Chuteng le chu khu kisuhtheng chai teng le, i computer a chu hung ki generate ngen hung hi langpi kit chu. Chuteng le a lim chu neo khat a gang dan ti di ham i a mel a so be chu a kihet le vang chu kisem thei chu. A hello, imagine hat le jong le. Chem doh tama jong le. Kei chun a mi pa la ka mu kha le a ne um dan ka het jong hilou. Ne chu kisem thei lou hilou. Na chu kisem thei lou hilou. Mit chu kisem thei lou hilou. Ahivanga ama mit chu, ama ne chu, a beng hi, chilang hi sing ham sa, chi a feature chu atama tam hin tin chi ho chu, i mu lou beh khat ka sem chu. A mu ho chun a kilo lou dan chu an het doh tho tho diu chu. Ei a mu lou pa, imagination, ki close di, a accurate lou di dan pa chu na, chu chu ki het doh tho. Bang chu kimu ngai e, lhansong sem diu a jong ka na. Ahile tu hin, a interesting lang pa hung lut ta tin na. Nang jong artist khat na hung hina toh kilhon in mun chom chom na pha le len, tu i kihou a jong Delhi khopi a um hin. Leiset chung mun gam chom chom na hoilai lai na pha kha tam, na natoh na jia? India chu Delhi a ki um ahi tan tua jong Goa, Mumbai, hung hin tin Shillong, Aizawl chu la nop da um lou ho ngai ta. Chuteng le India, chuteng le outside a chu Dubai to US, Dubai to US bou hung hi pan chu tua hi. Ahile, ken jong phatah kan follow kan na bolna US lang chu sei tin na. US a hi iti dan a selection nan mu kha ham, iti dan a call letter ti ding ham na. Hitobang US a che ding visa a mu ha lai ta, mi akum akum a nga va visa interview a fail lai ta va nang iti dan a na ga lhun kha ham? Tua na sei mon che chet chu Pathen jal ka ti nom in. Mi sao Donald Trump in khu bang a kha lai ta ka ga mu jong chu kei jong chu ka kipah tho in na theng pe da ga sei a. Tua ka bui kan ei kou theina jeh u chu. Tua hi ana ve le chun. Eiho khangthah ho dinga jong ka sei chu. Opportunities na nga diu ham, mi khat in an seipeh na nga diu ham, or nangho na ki find out diu ham. Ken, Jamminlun in atheng pet a sei a, chichan ka lhun theina dinga hi, mi in ei seipeh hilou chu. Tulai internet khang, tua hi veta competition ka hol teng le. Every cities, US a competition jouse khu list ka list out. Hoitah a, notepad a ka kikoi lha a. Kei eligible na ho chu apply ka bol. Tua chi art prize a jong chu alen pen, one of the world largest art competition ahi. Alen pen jong ahi tan tua hi. Chi pen jong chu online ho a na, chi chu. Tua hoitah study ka bol a, chuteng le, ipi ham, ipi pi ngai ham ti jouse chu preparation ka bol a, ka apply in tin ahile, a process vang chu hahsa chu. I apply teng le ahin ti khu khat, stage khat. Ahin accept chai teng u le na pan jeng thei lou. Amun na kihol ding. Na lim, na showcase na ding mun chu. Amun ho chun ahin select diu hinam. Jong chung i kit. Amun ho na hin select lou le na pan thei dih lou ding. Amun jong ka mu kit. Chuteng ka vang khat jeh a chu sum le pai kihahsat jeh a chu grants. Tua i ka sei dinga scholarship tabang, sponsorship ki apply le ka mu kit na. Chijeh a chu kei chu pang thei dinga ka um phat a chu embassy a chu lekha apeh uva chu ama hi grant recipient jong ahin, chuteng le ama hi chu chu ti ti kha ti ti a chu i letter of support chu strong tah a hung phat a chu visa jong chu kan mu thei hin. Chuteng le i organizer ho jong i kan support ma va, na artwork ahoi e tia chu na, compliment bang chu hoi tah a i pe u chu. Hichea dinga Lun, ipi pi na thot masat ham, amahon screening ana bol diu hiam na. Amahon screening ham ipi ham khat ana bol jeh uva jong grants hon nan mu hi dia, ipi pi na thot nam? I ka presentation ka sut lha hi sao tho chu detail hi vang chu kisei jou hi ve ta i. Tekahna process i apply teng jong le tekahna i passport photo khat hung hita, passport photograph hung hita, chuteng le biography, chuteng le past exhibition, past achievement, ima jouse tools, ima jouse list chu hoitah a kipe suh in tin, chuteng le ka artwork jong chu i photo ijat ham ki submit in tin, chuteng le i chi a size ijat ham, ipi tools kimang ham, ima jouse chu kipe in, chuteng le ipi ham kei ka main purpose, ka main goals, chi artwork message a pe, chuteng le description, ima jouse chu hung um suh in tin, apply kibol teng le ipi dinga sum na dei ham, pencil ipi pi na man ham, eraser ijat na man chai ham, chi ho jouse chu detail tah a a form chu, a form ki fill up masanga jong chu ken PDF file a hoitah a kei artwork ti di ta chu ka artwork len jouse, ka project a len jouse hi details na ka time duration a lut jouse jong ka sut a sum lut di jat ho jong. Chuteng le location ka dei dan jong chu hoitah a describe ka bol in tin chu ipi teng le, a vision clear i ama chu kei chu ka genuine nai ti pa chu kei chun ka prove jou ngai chu ka presentation a chu. Eimite hina, eimite thil i kihoulim teng le, ahilou le thil khat phot phot hin sum thu hi kihadoh ji uvin na. Ka video ho na vet le, sir, army a pat na hung pension a salary ijat na mu ham, pension a sum alom a ijat na mu ham ti ho hung kidong, ti hon he di hin na. Hiche ho pansan in ken jong hin dong ing ka tin na. Grant na mu chu ijat tobang na mu ham, dollar a? I $2000 chu hi na. Ahivanga chu, i $2000 ahivanga chu, i kum ni kana mu chu, 24 a kamu, ahivang a chilai a chu kei chun bhara di jeng jong kana nei lou chu, gal a chu kana bankrupt lha jeng. Chu kha, chi jou a chu 25 a chu ken jong mi koma kithopina hol le le ta, chuteng le kah da officer ei kithopi jong um. I chi phat a chu ei ngailu ho ti di ta chu ei kithopi um phat a chu che thei dinga ki um. Che thei dinga ki um phat a chu i a grants pa chu kasei nom pen chu amount vang chu i 2000 amount, 2000 dollars, US dollar chu kiti. Ahivang a chu ka framing cost chu, ka frame chu ei sponsor u chu. Chi framing a dinga chu sponsorship kadel, ka framing man chu lakh 4 ho bei. Ahivang amaho chun director nu hin email ei thot intin, Nas Daily toh kimu lai tah, Mumbai a ka um lai tah chu email ei thot intin, keihon 2025 a ding chu na pohdoh peh tauvinge, ati na. Ahivang chu 2000 dollars mina vang chu ei sponsor hi vang alut jeng jeng vang chu. I amun na nga jong framer ho kadoh le na. 4 lakhs ho eiho sum a lut dan chu. 2000 bou hilou. 2, 3, 4. Na che le na ho na, na che le vale na ho chu nangin na kipodoh jeng na. Kipodoh e. Ale, hitin i mipi te na, milham. Layman chan, milham chan in ahet thei diuvin na. Nangma career, tua na profession a na, na profession a dinga US na gache chu ichan a na phatchompi am? I aphatchomna vang chu, tam vang chu tam mong mong chu. Thingpet a sei a na. Gal a US i het pau toh amun a US pa ho na kibang lou chu. Iti dan ham hin sei o. Amasapen a gasei dinga, US che kha nailou ho hin, US kache nom dan, ka thanop dan, anop dan i het pau khu, chi sanga khu nom joi kati nom chu. US chu hoitah a kasei phat nom na. I ginchat sanga ana nom jo nalai. Anom a nom dinga i gel pa sanga ana nom kasah jo kei mu dan a. Chuteng le a culture, chuteng le mipi umchan. Asetna vang tam chu, mise chu hoilai hijongle beilou hija, chi ho chu nom kasan, chuteng le aphatchomna chu number one a US visa kamu thei pen chu kum 10. Atile kum 10 sunga chu kei chun US a chu apply thei jouse kaki apply got hita chu, tua a um ta chu kei plan chu. I art competition in Washington DC area, kihepoi ahiloule Pennsylvania ham ahiloule um chu la i California ham chi ho jouse jong chu kihong hita chu kot kei dinga chu. Chuteng le art competition a bang khat khu kache thei lou dinga le kei chu rejected hi jeng di jong tam chu ho chu kot kihong ta khat competition perspective a le khat kihong chuteng le kache sunga chu unau ti tange mi kang ho kisei da phat le. I more than 10 cities a chu connection ka kinei. Na. Tua kache le hoilai hijongle, i kache a city ho vang kisei da tan tin. Kache chena langa chu eina vailhun ding ahiloule. Tekah a kachena muna chu mi kanei lou a jongle i anei ho chu toh kakihet di ta chu, tu tabang khat umdoh ta. Chi jong chu phatchom. Chuteng le khat langa chu kei dreams, kei hin main project khat kanei chu. Hi social media a ka post lou lai, i confidential tah a ka koi nalai, chi pen hi i social media ho ka post kha lou di. Ahivanga ka work pet ho chu neo neo kidoh ji na chu. Ahivanga a work jong ka chai ta, art pieces jouse jong ka chai. Chi ho jong chu, chi dinga jong chu kot pum honga hung kihonga ka mun pum. Tu chung ka chia le competition bou a ka che lou ding, networking toh hung hi ding. Pen a kan sei de. Atam e, atam jong. Lun tua na sei chu na, visa khat ve na mu chu 10 years a ding, 10 years a chu, embassy pha talou a na, na dei dei phat a na ka che thei nge ngong jeng ham? E, ka che thei ta chu. Tekah nai le, ei lang pau hi le bahara ding na nei pou le na. E, bahara ding nei pou le che thei, vang immigration a vang chu ki-oh tei tei hi dan na. Ahivang chu valid reason vang chu um ngai chu. Che thei ti mana, ka mu a che che, ahilou le. Tekah na, a reason vang chu, i tekah na, US a khu KWS um hi ja khu, Q Worship Service a chu. Speech pe dingin ei kou ve, ka ti jong le valid jong nalai. Mo a mo che che, sing sa chu na um dan chu ka ti. A reason chu. Khat beh, on paper sa chu um lou le, immigration a chu, airport a chu, chilang pa hilou, Delhi airport a hilou in tin, i US airport muna chu, hung kidong tei tei di. I officer hon, immigration officer hon. Amite hi na, hitin, nang Lamka min hi jen, sei jeng tin. America la imite hi ipi ti uvam? Bunia nan kou teng ule dollar toh nan pe thau ham, dollar hi ta pum thang a thang jeng ham? Hiche pen hi, i mu dan pa hi, hiche pen hi clarification kan bol. A dollar khu, dollar value atam thu hi ja. A US a chu a sum chu ga tam jeng jung hi dih kit lou. Ne thema mu ka sei dan chu. A dollar value chu atam e ti chu, a currency value chu tam. Ahivanga amaho koma i che le eimi um jouse khu sum khu neng jeng jung kahi kit dih lou. Ahivang chu, tua na sei pen chu dinner a eikou jouse, eikimupi jousen vang chu kithopina, love gift vang chu eipeh u chu. Chuche a US ho chunga ka first trip a vang chu kei dinga chu amaho chu, amahon vang chu ka kipah thusei dan ana lunglhai lou jong ana um mei thei e, ti vang chu kahe tapoi. Ahivang kei vang chu genuinely a vang chu na ka kipah mong mong chu. Ei lang te hi mi kithopi ding jong le, na, alam ka lang, ei mi lang side mindset, mentality khat chu ipi ham ti le. Mi kithopi ding jong le, ipi ham khat bolsah teitei di. Eh, Lun hung o tun lha ko ina, kihoi na bu neu te, ti, bu ne kuma. Eh, bu le mel a min nai jep lou. Hoiche painting khat hin bol vang veng to, nang min a kana nei di vin. Ti hom tho am. Hiche vang chu um chet lou, hivang kei chun chu, ka print out pen na, jo a i sei sei pen. Ka print out chu physical sign ka bol a, marker a. Hiche sign chu. Ajeh chu, kei phalna ka pe, kei sign signature chu ko. In tina chu ka dalhah soh pe, ka dalhah soh na chu. Ka dalhah khel a um kha le vang, kei khet chana vang chu ka dalhah soh ka ti jan na. Ka het lou le la thu chu. Chu chu ka dalhah. Hitia, nangma bedding, nangma luggage bou to na che mai lou le na artwork ho jong alom lom a na kipu a, na che ji ham. Ka luggage bou to ka che chu. Ka artwork hi courier a ka thot masat na. International courier ho a ko ka thot masat in tin. Ama chu sot a na lhung sot na di mun. Chu jo a chu kei ol a ka che to. America eimi te in chen dan na. Kho chen dan, hinkho man dan. Ei lang to ipi ti kikhel na sam. Chu chu example a kan pe di chu. Eiho langa chu nilhum kei a mo lup lup pa jong chu normal hi chu na. Ang lou. US a chu na ga mo lup lup le nang chu abnormal na hi di chu. Koima busy lou um lou hi jeng. Natong lou um lou na. Ajeh chu US in government che dan khu. US a ipi dinga homeless tam ham ati le. Atong nom lou chun ngol hen. Hi jeng. Natoh di chu, natoh ngap cha le chu sum chu nalo na di chu um um jeng ding. Ahivang natoh lou le. Chuche a chu in um jouse khu. Natong hi soh kei, kimupi jong khu appointment jong khu advance a la ngai. Mi to kimu di jong le na. Mi lham hi jong le, mi VIP hihen lang, mi lham hi jong le appointment chu la masat ngai. Achuti lou le, mi jouse natong hi jeng. Banga khu nai toh le, hoiya, Meitei ho nei nuisi di ho. US ho banga. Alang khat a, i gam a hi kilona di um be lou hin na, atong nom tam jong le. A economy lang hung kisu nai lou jep jeh a chu, kitong nom jong le ipi hoiche pen tah ham na. Among mong a jong, economy hoi hen lang, sum lut jung jung hen lang, office a natong lou ho beh, jugali kilona ding, in kisa jung jung hen lang, dam kisa hen lang, na. Ahilou vale, office len tah tah kisa hen lang, hicha chun mistri ho, tulai mistri nitha jong tama tam tah chu 1000 val ta na, jugali 600 700. Hichu ho tobang beh, chol nga louva, na ana toh na di um jing kei bang hile chun, ichan ham khat a kikhang to ding na. Ahi china bana chun phat se in ban, blockade, shutdown ti ho i nei nei nalai uvin. I gam u jong chu hiti ahi jeng in na. Ahile, America lang chu hichan in, hichan hung hita le. Dubai na ga che chu na. Dubai a chun mite hin dan ipi ti na sam, aban in na artwork performance hi ichan ga lhung am? I Dubai a chu kei chena purpose chu art competition hita lou na, networking purpose chu hung hita chu. I chuteng le ka lunggel a chu i hung hi jong hung phachom tho intin. Ka visa chu i approval chance chu alet theina dinga jong Dubai chu ka ga che na. Ajeh chu US khun gampam chu on kha lou beh chu api chance khu aneo a neo ji chu. Chujeh a chu Dubai chu networking plus chi ho chu thil tamtah kigom chuteng le Dubai market jong chu art a hoi khat ahi jeh a chu i ka ga study nom mong mong. Chujeh a chu ka ga che a chu i World Art Dubai neipa hi toh kihet intin. Chi hi art event la dinga in Dubai a dinga lin loi khat. Ama koma jong chu a chu teng la event mun jong chu ka visit a na, mi koi koi pang ham, ipi bol ham chu study ka bol a. Ahivang chu ka jao nom talou. Jao kan ka jao nom talou, World Art Dubai vang chu. Chujou a chu Museum of the Future. Ajeh chu Museum of the Future ka vet nom na chu mite hi ipi tabanga plan anei uva, ipi tabanga gong ham ti jong chu study ka bol nom a. Asung chu ka lut a, chutia jong chu knowledge tamtah ka mudoh in tin. Chuteng le adang dang hoilai ham ka visit na ho chu tam chu. Chuteng le Dubai a mi umchan vang chu very respectful hi jeng. Gym ka kichepna pa hi, hitin hin sei leng het jeng thei na ti chu. Gym ka kichepna pa hi, dirham 100, 25 dirham ham ja ka kichep man chu. A change ka nei lou, 100 dirham ka choi jeh a chu dirham a ka pronunciation chu adih ham ka hepoi, Dubai ho sum. Chi khu, 100 ka pe le change ka nei lou phat a chu, ol le hin nung pe tan ati. Ahivang chu kei chu pe man talou a chu ka flight pa chu in lang ka hung kile ngai hita. Ka visa jong over di ta. Chuphat a chu ka hung kile san. Ahivang a ka seinom pen chu ka lhunna te chu Muslim hiuvin tin. Chuteng le eimi ho jong hi, ajinu chu eimi ho ahi jeh a chu, ajipa chu ei seipeh khat u chu, na pe lou chu akhoh poi. Ahivang a chipa chun ana nga nga jeng ding ahi. Chuchu i gel a hile, akitahsanna pau chu wallet jong amang pou ati, atah tah ka ga experience a khu ka surprise leu hi chu. Bus a ka tou, a card pe di dan jong ka het lou, ahivang a che jeng in aum dan chu. Mi chu very respectful hi jeng. Jan pung 2 a nungah a changa po jong le very safety jeng. Chuteng le, jan pung 2 le keiho a ka vah lai a ka neh thei nehna plastic chu ka choi chu ka pai kigot le ka kiphat hita chu theng val val a. Koima nin pai lou chu ka kiphat lam phat a chu ka pu a dustbin ka ho. Chu hile, chia chu ijat ham doh jing ta chu mi umchan ta na gam chu. Dubai vang chu ka pha chu mong mong e. Hiche hi India President lui tua um talou, Doctor APJ Abdul Kalam in jong ana sei kha in na. Dubai na che uva, Singapore na che uva, thil khat na ga neh u chu, a khopi u theng na sa val val uva, na pai lou, nan kipo uva, India na nop nop na na pai u. Ti kha jong na sei in na. Abanin, Dubai hi gam khangtou tah ahin, a police teu jong na. Ka mu kha, ka ga che kha pon nang bangin, amun ka ga pha kha pon hin jong le, kei lekha sim thanom ka hin na, lekha sim le documentary chom chom ka na ven. Dubai te hi, a police teu, a gari u jong Ferrari ho ahi ati ve na, ei langa super rich hon, aman ho, police ten amang uvin, abanin, a gam mong mong a jong gari nen um pon, na ga car khat, na car ani na hi le, fine kila ji e ti kha jong kisei in na. Dubai hi gam theng mong mong hi ding dan hin. Adang la ipi, mabana lun, ipi ipi project na nei am, hoilai lai pha ding, hoilai lai competition jao ding ti ho. Tua hi ka plan hi, ipi dinga networking ka ha lhai di. Tua hi ka plan hi in seipeh leng. Ka che thei di ham vang ka hepoi, Israel jong tuni hi ka che di hitan. Ahivanga chu ka sei banga visa chu Delhi a hon approve nom talou. Ei reject u jong hi dih lou. Ahivanga chu chilanga khu amin jong Authority of ipi ham ga kiti ka ga, amin amaho koma chu ka forward uve na visa chu. Tia chu email ei thot jou. Chilang ho khun an decide diu. Ipi jeh ham tile a situation chu hoilou chu jani masa ho lah chu. Chijeh a chu amaho chun ei approve nom talou Delhi a ten chilanga ho khun ka nga. Chuchu hithei a le Israel ka che le Israel a chu art activities a chom chom kinei intin, chujou a chu US ka che kit le US a chu DC muna khu art show bol dinga tua ka kihoupi lai tah mi um. DC muna art show ka bol ding, Tulsa a art show ka bol ding, ka bol class, art class ka na. Ka pang ho, ga kihil intin, chuteng le Michigan mama chu Grand Rapids City a chu, ni ma ka competition mama chu jao kit di. Ahivanga chu ka hung kile teng le chi sanga ka lunglut competition, art workshop, adang dang ho chu kei ki backup na dinga neo neo mu thei le ti ahitan. Chuti lou a chu, ka main project, kei ka main project pen hi. Chi a dinga hi networking hal a lhai ding. US ka hung kile teng le UK a hung pa di. UK a kona chu Delhi hin jot thei ham, US nunglut kit jo di ham. Chi pa chu hi. Chi a chu ka future hi I ka plan chu um, ahivanga chu Pathen in hin decide in tin. Chutin te, chuti chet chet ding ti vang chu ka sei thei lou. Chi ho chu ka plan ahi e. Ka project jong chu i world record project ka ti a na. Chi pen chu ka lhaipi ding le. Chi khu ka main project khu kei ei grind pen, ei driven pen. Na thusei ngai le, ana sa mo mo in a sum tu a pat na nong international lha jeng tan na. Mun chom chom. Ale hi cho hi, nangman na kipodoh ham, ahilou le sponsor na mu tho ham tua, Israel lang hoilai lai jin le le ding na ti ho khu? Ken ka kipodoh. Chi hi ga kisei sao jep le ka kipodoh. Ken ka kipodoh ji, mi koma hol thei theina ka hol a, saving ka bol ji a, ka la la le. Akiva dom le mi koma ka thum le le ji a. I ka sei nom pen chu, i gal lai a chu, gal hung kipat til a, ei thinglhang mi ho lungchang ka dei mama khat. Ahivanga ahilou la ngai man u. Chi lungchang chu ken apha langa ka mang e ka ti nom tua hi. Chi lungchang i nei mama khat u chu, meichang i nei lou chung uva chu. Gal hung kipat til a chu meipum jong kinei lou. Meichang jong kinei lou. Ahivanga khangthah ho lungchang ka pachat mama khat chu, Meitei ho a naisuh ding hi jeng e ati pau chu. Chi chu ka tho hi chu, ka career a hi. Tilai a kona hi nei ima um lou. Tua ipi dinga DC area ho ahilou le Tulsa ho a art class ka bol ka ti ong. Chi ho khu ka hung kimanchah to ding, chi a khu flight ticket kan kibook kit ding, ka chena ding chu kan decide kit ding chu. Ka kipatdoh dinga hi ima nei lou, ka naisuh ding hi jeng. Ka nei lou ahile chilai kimandoh ding hi jeng ti chu hin din ka dreams a chu chi ho risk chu ka la. Chi English pao a, "Fortune favors the brave," na. Hi chu. Mi hangsan te chu vangpha jeng hin. Kei jong class 12 Lamka ka che a, Shillong a ka che a le ka lolhin ding hi ti ka lungthim khan in kai a. Hoiya lhun ding, koi koma lhun ding, koi koma pansa ding ti um lou va. Koima jong helou a Shillong ka jot jeng hin na. Le aban ban, aban ban, "The future will take care of itself," ti khan a kichi jeng hin na. Ahile, tua i kihou in jong anan sei, Israel langa na che ding, tuni kihou ni hi June, 2nd June ahin na. Tuni jing le thai chu ki upload man hi jong le, ka flight ticket ho, visa ho a ki approve point tina chu, June tarik 2 nikho hi ti ding hin tin. Ahile, Lun tua nan sei chu, tuni ka che nikho ding hi ana ti dan chu, ticket la sa ham? I reservation pa khu na. Reservation um khu la na, i visa i apply teng le, i reservation a khu kikoi hi chu. Chu pen khu ei jong kimang lou, sum jong kipe lou. Airlines ho toh agency through a, chi a khu chu ni hi. Hi chu. Ajeh chu chi ja chu last week a chu visa hin update ei bol ta na chu ti e tia. Kei chun i USA, Israel langa jong chu i forward ka bol pai a na. Eiho lang jep ti di ta chu. U Sonia khu ka kipeisah in tin ama chu tuni chu appointment ho jong la a na visa center a chu. Ama chun ana boipi ding i tin na lai di dan ta chu. A result chu ke. America lang nom dan nan sei le kei jong ka hung thanom thim in houpi thei thei houpi a khat ve hi. Ahilou le Canada a pan in lut anom e tivin Canada lang through a jot di ham. Ei chi na, ahile tun, achaina lang hung kihoulim ta tin, sot thim tan. Nang hi golhang nalai na hin na Lun. Na che che na jong nunga hon nan vet le le tho diu hin na. America tu hin, tu dinmun in, let's take it as a hypothetical situation na. America ga lhung in, America na um sung in, America eimi hita hen ahilou le, sapkang ho hita jong le, America mi khat toh hung kimo chen ta jeng le chun na. Na um den thei dem? I green card nei na, ka sei khel deu vang kei poi. US citizenship toh ka kichen ngei ngei ahile vang chu ka um den thei. US citizenship nei. Eimi hihen lang Chin, Mizo, kei poi, Zomi, aboncha kei a na, chuteng le Mexican hi jong hi, US citizenship nei nungah toh ka kichen le ka um den thei. Guhthim a lunggel a na nei tho vam? Kei gel dan a vang chu Pathen in itobang a eipui dem khe pon. Ka lolhin le vang chu in langa base di chu ka dei jo. Ajeh chu family time hi ka gel poimo in. Vannoi a lolhinna ka del. Tu chan a hi tin sei leng nei hetthem na dinga chu mun. Success di ka nom e. Millionaire ka hi nom e. Na jo ana sei Ferrari ho chu kitol nom de ta US a chu achoh abai abai di chu. Mustang ho di di ho bai thet a choh thei ta chu la tua jong eimi hon jong anei ka mu. Tesla, Cybertruck adu ada um ta chu. Chi ho chu kitol nom e. Ahivanga chu ka success chu not on the cost of my family kati chu. Ka insung se jeng, ka insung ka nu jong lhase ka don lou. Chi tabang dit level situation a chu ei thei di le vang chu chi success chu ka lhun lou vang chu. Tua ka nop pen chu US a khu ka ki success hen lang in terms of crores ke po in terms of millions ahi jong le. Ahivang in lang jo a base ding, in lang a chu farm ho i bol thei family to family time hi. Kei hin vannoi ka chena hi. Ka nu a kipah ka mu a, ka naote, ka ute ho kipulung to ta ka tho khom uva, ka kihoulim khom uva, pa chisa ka sei uva, cha ka don khom. Chi time khu award ka san lai sanga chu. Chi feelings pa khu award ka san pen ho to compare thei poi kati chu. Donald Trump to ka tou khom jong leng, Donald Trump to ka tou khom sa family time pa chu. Feelings chu compare thei hi poi. Ti pa chu kei tu chana ka chepi hi chana tu chana ka feeling hi chi ja chu. Chi chu khat. Ahivanga chu ka lolhing ta poi. Ka kingahna di um lou. Level a chu ka worst situation a vang chu ipi decision kan la di vang chu ka sei thei poi. Um jong le um mo. Na sei vanga chu nunga um jong le ki um den mo ding ham. Ahivanga chu a best situation a vang chu in lang ka lheng jo e ti. Na sei dan chu, khat ho dinga khu kigel sit um val chu. America te khat to na kichen va, na insung broken di lai lou va. Mi, na nu le, na nu koma, na sopite koi ka ham, nang chu, na nu ve kol ding na hi a le chu, na naote la kijinei gam ta deu, na ute la kijinei gam tau, na nu koma hung o, ma pasung khu min um ta te, USA langa cheng ta te ang ti thei hin na. Tua na sei dan chu, family time a du dan na sei dan chu khat pan, leiset chunga mi hausa pen pa kihen lang kan po kine ne jeng le ti ho ta banga khu. A sacrifice jong chu, sacrifice jong chu um ji tho na chu. USA i um vang, i um le vang chu tua sei banga chu thil tampi chu hin sacrifice ngai di jana lolhing tah tah i nge ti le. Ahivanga kei dei dan chu tekahna tua hi i ka art award ho jong chu ka ga mu ding in terms of course in ya le chu in lang hi a nop jo na chan jong i pin na gam a nop jo na chan jong um e US nop dan chom, eiho lang nop dan chom. A koi koi jong kihi ti hin na, thil khat phot hi i hung pian na gam a it lou, a ngailu lou koima kium lou hin na. Tu hin jong America la i gam a pat a potdoh te dong le chun in lang a ngai dan u khat a sei diu. Israel lang ho toh i kihou jong le in lang a ngai dan u a boi jong le a nei kham kham a nei sanga in lang a ho kithopi na sum en thot nu na. Mi a thot na te ven a man na ding mang hi jong le, ne gu ta jeng jong le na, lamkai a nei ho vin. A bana mihem khat kiti hi, iti sei dam, i neo a pat i hung khan le na, i na ne ngai ngai khat um in na. Kei hiche ka seina chu, Indian Army a ka hung retire a, IPL na, Indian Premier League cricket tournament lian tah khun ka ga pang in na. Delhi Capitals team te a ka ga pang in, India dinga five star hotel, top class, The Leela, Oberoi kiti ho a, lha thum ka ga lhung in. Jingkah nilhah hotel, a tui a tui thei khat vei ni vei ka ne dinga chu, a tui a tui thei vanga chu na, hapta khat jou a chu si jou me po ti ho kidu ta chu. Ahi chu, Ka feel. I ngaina hilou, i ngaina hilou khat na. Ahivang chu khat vei ni vei ga kine le chun a ding jou lou jeh a kine thei. Ahivang a vel vel a in ne teng le hi thei lou. Ahivanga thinglhang langa an kam po, bal to an kam, si jou po ti ho kham thei lou ti khat na, i ngaina khat a um den jin. Um den. Ahile, tuhin, adang nangma personal life hal khat na, het thei dingin, mi ten a het nom mama diu hin na. Tua hi, tu chan hin na, dongma ijat tobang na nei kha tam? Atam asa diu ve o. I exact vang chu chi high school life, high school love ho chu ahile relationship a jong asei thei pon, a serious ti tange. A serious jep vang chu nga ex, five ex, exes ti tange. Five ex na, five ex into, ale, tu chan a hin na, jinei din na gel kha tam? I chi chu hin sei sao jep nge o, i ka tina pen chu. Kei jong ka kigel ji tho chu tu di chun ka jo a ka sei pen world record project ka ti ka main dream sei in. Chi hi ka chase a hi le vang chu ka nei nai lo di. Ka nei lo ngai. Tua jong hi ka lunggel hi ni a chi thim ji nalai. Or settle di ka gel di tam ahi le chu ka dreams pen chu ka sacrifice pat ngai. Chi ka la chu ka um in tin chi pen vang chu i tua vang chu ka gel lo. Chi dreams chu chase dinga ka um. Chi ka world record project, The Root of Peace ka ti pen khu. I chi pen khu chase dinga ka um. Chi pen khu ka pursue nalai ding. Chi khu ka pursue jou a chu after 2 years, tu kum sim lo a another 2 years jou le vang chu nei di ka ti. But 35 ka exceed lo di. Tua hi 29. Tu kum a 30. Hilou in Lun, tua mi banga na, mi banga kiti le, UPSC ki prepare dinga lekha sun le jan a sim di le na hi pon, nang a dinga art works chu jinei in i chana suboi thei ham? I, ngun tua chu na sei le, i UPSC experience ho chu ka mu neo na hilou in tin. Amaho sanga kei a hi, i, ha jo dinga ka mu chu la. Ajeh chu kei hin, i, ana vele chun networking, millionaire ka kimupi tam ngai, mi approach ka ha bol tam ngai, i presentation ka ha bol tam ngai, ipi di ka present a tu ada thil, kei a hi a possibilities ka ki create ngai. Chi pen chu hahsa hi chu. Chi jeh a chu, ga sei dinga chu, ka future hi a design ready hilou. Chi chu ken ka ki create ngai. Tua UPSC experience ho chu design is ready. Chi a fit in na dinga chu a sim di, a pass di. Chi chu o. Chi ka la chu i ga gel a le henge amaho chu to vin tin ha pan na ve ta. Amaho chu kei sangin a ching pu ve ka ti na lang hilou, kei sanga het jo mama diu. Nang ho loi ti da te a neo khat. Het mama diu chu i vanga, as hoi ta ai ga ve da hi le. Ken ka future chu ka ki create ngai, ka success na di chu. Pathen chu ahi nai. As a human being a jong chu i chan ham chu i ngai. Adang ho tua, adang ho chu hi le. Government in a design ready sa koya na fit in na ding uva chu. Kei fit in na dinga chu lekha sima pass ding ti hi. Tua chu chi chu kei hilou. Award mu jong leng ka dream chu achieve hi di lou di. Ya chu ken i ki strategy ka man dem ka strategy ka change di jong um ding. Donald Trump ka approach le hi thei lou para chu i Putin ka ga approach jeng dem ti a um dan chu strategy jan sil overthinking chu tam chu. Ka thinking, ka thought process vang chu very vast ahi ngai na. Chi ya chu ideas chu hoi chi pen hi, hoi chi pen ideas a chu kei chu ka dream chu ka achieve dem chu kisei thei lou. Chi ya chu ka try ngai. Ka try masang chu ka chu ti e ka ti thei lou. Chi ka la chu. Chi ya chu numei hi a hung ki et nge nge a hi le. Ei support thei lou kha le. Tula ei kai lha ding, ei support kha le vang chu pha. Ei vang, tu chana ka vet in tin, ei ho la ken jong, nungah chu kive chu, ji chu kive chu. Tu chana vang chu, Pathen ti lou vang ka kinepna um tapoi. Ka ji di chu. Ale, Pathen ti lou a kinem lou nei le chu tulai ta hi vacancy um tina hin na. Hitin ka la jeng in, keima gel dan in. Ti di ta chu. Ami vang hin doh da jeng in ka tin, America lang ana vet um tho am? Yes, no bou? No. Ai le na, Lun, kei lekha sim langa kana ha bol in, hinla arts lang kana lunglut pon, hinla kana sim kha, ama, ahin kho thusim le ana to ho kana het jing India dinga minthang pen MF Hussain na. Nana ja kham? Ka ja chu. Ama to banga na, nangin na vet ton, ama inspire by him, ti khat na, ai lou a le, na role model a na gel mi um am, artist? I adam lai khat um a, chuteng le a thi ta khat na, ana um ta lou, art vang chu chi chi na lai. Chi pi adam, atua adam jing lai, living artist, ama chu to te thei chu hi lou chu. Chi chu Leonardo da Vinci. Na het, Da Vinci. Ama vang chu, a wisdom vang chu a len e ka ti nom a, a knowledge hen lang, a chihna level vang chu. Ama khu ka inspire mama jeng. Chuteng le, tua currently a chu, eiho ama jong dam nalai, kei sanga kum jong themcha khat bou a tam jo. Diego Koi kiti Italy a, ama lim sim khu, ama a kona khu thil style hi kana la hi chu. Ama hi hi le, i pencil company Switzerland a kona pencil company in ambassador a man na. Ama vang chu settle chu. Ai vang kei dreams lian chu nalai na ama sanga chu. Nang la brand endorsement ho ding offer ho na mu kha tho am? Chi ho chu, i um lou. Ajeh chu keiho hi i ga het thei dinga, i social influencer kahi lou chu. I ga sei dinga kati nomna pen chu, it's a private. Chijeh a khu art jouse khu na ve le chun private collector kiti di. Private auction house kiti di. Ajeh chu mipi tam lou. Mipi um jeng jong hilou. Koiman jong hethem lou, hethem a lhom a lhom. Vannoi leiset a hi 5% lhing lou mei thei chu art market a buyers, collectors, artist ima jouse. Aneo aneo. Audience base ahi lou jeh a chu. Brand ho dinga chu keiho chu useless kahiu chu. Nang van na jo nom a kei nei advertise a le um dan chu. Tekahna pencil company in ka pencil in asem sem nan ati le vang chu chi chu possible jep na. Chi vang chu in thei in tin ti. Keiho hi social a hi influencer. Chi jeh a kasei ji ho langa. Na Insta active in ahilou le du ada ti ji uvin tin. Ka client hon social media ko man pouve. It's a client base, not a fans base hilou. Ahi chu kala la chu social media a, New York subway dunga chu lim sema million followers nei vang chu um thei. Chu chu. Ahi vang generally a art market a chu ti lou. Aum dan hi naho loi profession hi somewhat like a Rolls Royce na. Advertise ngai lou. Ani, adei te chu acho diu hi jeng. Cho diu hi jeng. Unlike Maruti, Mahindra, Hyundai, offer, cashback. Ni na, cho, adu da um lou, naho a chu hile Bugatti, Ferrari. Na, Rolls Royce, ti ho tobang a khu. It's a client base. Adei te chun hung diu, customize a hung kibol diu. Na dei jat jat ape ngam diu. Diu hi jeng. Ahi chu open market a kache le chun open market a chu mi toh ki compete jou lou di na. Hiche naho dinga USP, unique selling proposition hin tin. Ahile, MF Hussain na jo, ajo in kan sei tan. MF Hussain a pat a ipi jil thei diu um am? Eiho ga het thei dinga ama hin, a painting a kona sum mudoh hi 730 crores a mudoh hi chu, a painting a kona na. Ama a kona jildoh di chu ka style hi kibang mo be be in tin. Ala di chu ka het be be lou. Ahivanga ka het khat chu ama hin artist bou hilou. Na, ipi ham movement a du a da ki involve a chi a chu a value chu ki upgrade ji chu. Tekahna ka het khel lou le India a i tha dinga na del le le u le kilom. Chi chu ga jam, US langa hung lolhing art a chu. Chi phat a chu a Indian market mama chu ama art u kichu kit u ti ho tabang. Tua jong kei jong hi, kei context a jong India hi tu chana hi ka lim koima na cho lou chu. Ahivang US langa chu recognition kan mu a, ka art u chu, oh, Jamminlun in a lim sem millionaires ti teng le Indian market in kichu kit diu. Chi chu eiho ga sei sei na lou a, mainland Indians ho mindset. Mizoram la itobang a na mu am? Art market a na. Amaho chu eiho toh kibang bang tho nalai e tia ka mu a na. Ahivanga chu state a nei tah jeh uva khu artist ho jong chu um chu la mi jong atam tah jeh a ima jouse chu neo khat khat amu diu chu alunglhai u le vang chu um. Kei jong chu art cafe hon di chu offer chu um tho na chu Aizawl ho a na art studio. Chu ho chu ka global dreams ka achieve lou a, complete failure hung hi kha ahi le vang chu, chi chu ka hung chutna diu hi ve ta. Aizawl a chu art studio hon a, ei jong hoi tah a kipei jeng di marketing jong bol a, chi pen chu ka backup. Di ta. Any profession na, any business practice other than government service hi supply pull and demand push ti khat um jing kei na. Push pull factor khat hi um jing kei ding hin na. IPP le, anom mama jeh in kihon a, imi sa te tamtah in ana phatchompi diu, abana nangma exposure na, nangma na jin le len ho le, nangma thilbol ho mi tamtah, ahelou tamtah in mun chom chom a, mun chom chom a ana interview jong le chun, midang toh na interview dan achom, kei toh na interview dan achom, mun khat a ke interview dan kile chun jong achom na. Koiya hoi pen e tina hi pon hinla, ken ka lunggel a hi, hichi tobang in ka, hichi lang side in ka houpi nom e ka ti dan khat toh, mi a khat ana kibang lou thei na. Hichi a hoi jo, a hoi jo, a hoi jo tina hi louvin. Aban le ken nang dinga ka hin seipi nom ti ding ham na advice, a word of advice chu, nang jong hitia mi liaison ti ding ham na, mi kihetpi ding ho la na, hitia vale le nahi toh, get yourself exposed na. More in English version. English langa, English language a interview ho na. Hichu a dinga. Ajeh chu, Thadou pao ipi ti kisei ham, Zou pao a chu phelum na, phelum kho hung potna ding lekha in apet vang e kiti khat um chu. Nang jong, nang le nang mi koma na ga kimo sei phat thei lou na. Na ga kimo sei phat thei lou, mi khat in nang nan sei phat thei chu. Hiche tua i artist pu James Arjun holoi to ka school kai lai uva kana follow mama u khat na. Nunga na hel ding a le nang nunga te koma kei hu, kei hi chi chi ka he na kiti thei lou chu. Na care of pa, na care of pa khat in ama hi tibang hi tibang hi tibang hi ti le chun. Direct a na ga kimo sei phat le, nang le nang na kimo sei phat le min angol a nan koi diu. 99% a na kikoi ding na. Ahivang chu khat in nang chu as loipa hiti hiti an sei phat le mi khat lunggel chu atoh kha thei. So this will be very good for networking na. Networking kiti hi, networking kiti hi, it is not just going directly and approaching. Milian milal khat ga che jong le chun na chang a na ga approach thei lou di chu. Min a PA anei di na. Gatekeeper khat anei di, security guard khat um di, security guard bana PA khat um di. Hita chu um to, um son, um son, son a bana achaina. Hinla, a PA to kihe ahilou le, na mi kimu ding, pi ding pa to ana kihe ngai khat le chun, direct easy access, shortcut way a jong na jot lut thei na. Ti khat hi, mi i ginchat lou pen khat in jong, koi ham khat ana kihetpi thei. Hicha pana ichan ham khat na hung lolhin thei ti hi na. Kan sei nom hin tin. Ale achaina ding in na. Na thilbol to kisai hile, nangma profession to kisai hile. I mi sa tua i kihouna pao, sap pao, kol pao hilou a, tua i kihouna pao, ana hethei ho a ding in na. Nangma profession, na maban na lungtup le na journey to kisai a mipite vailha nom, ti ding ham, appeal na bol nom, ti ding ham, thusei nom na nei le chomkhat hin sei o. I appeal nom hi ha nei a kana nei hi na mipi ho koma jong. Leaders hihen lang, CSO hihen lang, i politician hihen lang, i officers ho jouse hijongle, dignitaries ho, ti jong, len tah tah te tang e, alen lal hi tang hijongle. Ka tup hi in langa hi kana sei jing kei in, nang vang chu nei dong chet kha pon. Hijongle ka sei banga chu, i launch lou lai hi jeh a chu, chi ka tup pa hi alen in, vannoi leiset a lim um kha lou, kisem, kichai hita. Chi hoitah a packing kibol a, tua hi a networking kipan ding ahi. Chi dinga hi, i Delhi a, i income tax a tong khat in eina seipeh chu. Ipi dinga na lolhin teng le vannoi global project nei a, ipi dinga na mite koma kithopi ti sei ho hi, na kiphat lam thu na sei sei jing ham. Na lolhin teng le, nang nop le da thu um lou a, credit nang tho tho e eina tipeh kha. Ka gel ai le ka gel ji tho, ahivangin mi koma i appeal i bol teng ahile i project ho hethem ding hi teng le. Mi, iti sei dam, mi joh chun. A le la jo dai in ka mu tam jo. Hijeh a chu ka sei nom pen chu, tua hi traveling, networking. Ka goals hin sei masang katin. Ka goals hi beyond Kuki, beyond Mizo, beyond Chin, beyond Manipur. India sanga jong. India sang, it's beyond India, it's beyond USA hi nalai, USA interview ka bol sang. Chutabang project ka nei hin. Mipi hon sum le pai a pang jou lou hon, taona nei heuvin lang. Tua ka kimupi nom hoi a len lal, vannoi a len pen Donald Trump ho, a limit lou ahi. Chuvang chu ka seidoh nom in. Chi project hi ka lhaipi jing lai ahin. Chua dinga hi taona nei hi ding, chuteng le a len lal in nei kithopi nau vang chu pum ngai a ka ngaichat hi. A len lal jouse ti tange. Chuteng le acknowledgement jong ka ngaichai ka ti nom in. Ka che teng le ipi dinga USA ka chen. Ka mi het kha Mexican, Korea, China, du a da jouse ki compete a ka mi ka sa um lou teng le. I in langa ho acknowledgement jong chu ei boost mama na motivation. Chi jong chu ei boost mama jing jin. Chi jong chu ka ngaichan chuteng le i ti sei ding ham, i kithopina jong. Tua jong, kithopina i ti teng le i sum le pai seh seh hi pon. Connection hihen lang, ipi hi jong le. Ka connection ho jong. I koi hi jong le kimupi thei chan chu ka kimupi nom in ajeh chu tekahna peace activist hi tah ta, ahilou le celebrity national level a ho toh na kihet u jong le chi ho jong chu ka ngaicha mama e. Ajeh chu chi one connection a chu a magic pa chu ana um ngei thei ahin, sei thei lou hi jeh a chu. Chi ho jong chu ka ngaichan connection, like i hin brief leng. Connection thu, taona, sum le pai hihen lang, hoilai hijongle kithopina chu ka ngaicha jing e, ka project vang chu. Hitin ka nam mipi ho koma ka promise thei vang chu, lolhing teitei nge vang ka promise thei poi. Ka lolhin ahile vang chu neo lou di. It's global. Ka lo vang ka lolhin na ding, ka lolhin lou a le vang chu thu chuong. But a journey vang chu, a price ka pay di vang chu neo lou di. Ahivang ka lolhin le, ka lolhin jongle neo lou beh di ahi ti chu ka seinom chu, teng le taona kihet diu chu ka dei pen in tua hi, U Mun toh ka kihouna banga chu jin le na ding ho jouse jong ka change. Plan chung ki change ding. Update chu change um jing ding. Ahilou jongle ki add be jong um nalai ding chu ho chu plan ahi nalai in Pathen khut a i taona jong nei na het jing diu. Ti chu, hi pen jeng inte adang jong kisei val val jong chu la. Sei val hung um thei din. Chi chu brief ta chi jo chu kan sei jo hi a. Tua na thusei hi keiman halkhat reframe hin bol leng. Kahung lolhin ngei ngei le hi di lou in a lun. Ahung lolhing teitei ding kahin, aphat hi akisei thei pon, mabana tua ka thilbol ding hi hung lolhing teitei ding kahin, kahung lolhin teng le i nampi a dinga min phatna le leiset pumpia hung kihetna hi ding ahi, ti hi jo le na. Kahung lolhing ahile, ti chu nang le nang jong ichan ham khat a doubt na kinei ta chu kahung lolhin ahile, ti le chun ahung lolhing teitei ding kahin, na. Te U Mun, chi pen chu a sentence ka change na jeh kan sei di chu. Nang koma na sei chu di chu. Masanga chu quote khat kana nei in tin. Tua na sei pen chet chu English a kana sei ji. "I'll be successful, but I don't know when, how, where." Dubai ana hi mai thei. US jong ana hi mai thei. Ahivanga eiho langa kihan lah kiti chu la na, kithapi ei le ei. Ki push na sentence jouse khu kisei phat, kichihsah. Ahilou le, iti sei diham, kiletsah, kimitsah pau. Ana khu hala jiu va chu a sentence chu ka khel chu ahi. Ahivang kei internally a ka mindset chu nang sei pa jo chu ahi e, ti chu kan sei doh nom e. Nang sei dan chu ahile, keiho class 10, 2004 a class 10 matric exam kana pe ding lai uva hi, S Hante Naba Kishore kiti ba ha, 32 years of teaching experience ti na. Matric exam, 2004 a matric exam question ahung ding, phat kum 10 langa pat a, hichi kum a hichi hung hile, hichi kum a hichi hung hile, tu kum a hichi hung di ahi, tia khu na. Expected question khat ana bol in tin, hichan a sa chu. Expected questions for HSLC 2004. Anoiya bracket a kiji chu, "It may surely come." Hung te, ei pao a sei ding le, hichi question, tu kum a question hung kidong ding ti chu. Asa sa chu subject khat a chu question 200, 300 i bol le, ken jong bol leng hung hi dam, na. A question a um thei cheng, syllabus khat a hung, a um thei ding question cheng kisem a, suggested question kitia, hichi book hin na cover ngei ngei le, na pass, first division a na pass tei tei de. Distinction a topper jong kai thei chu la hichi cover ahile. Hichi khu hin tin, anoi, a book koma chu anoi langa, "It may surely come" kiji chu, ka ve le ka mo nuijat jeng in na. Ei pao a kisei ding le, hung tei tei mai thei ahi. Nang jong may ti ho hoilou in, ka hung ka lolhin ding ahin, nang hung lolhing ding ahin na. Ajeh chu, nana toh dan a jong kei chun full trust na, tahsan na lentah kahin nei hin, ajeh chu mihem kiti hi anung langa kitosot sanga na. Anung langa kitosot sanga gari jong lam, eimite hi, i gam u lampi ahoilou jeh in gari toh kitekah le mi jousen ahet thei pen ding hin na. Bon alhoh lai le lampi ken ding, lampi nal a nal ding, nang, na lam chen khong lampi nal hin na. Anung lang bou bou, akang anung lang bou bou kipei le asot jou lou di chu. Car ho khu hi kil amai lang bou bou kipei a kai jou thei kit lou chu. Ahivang nanga khu le tulai tah nanga khu 4x4 na hin na. 4x4 ti chu nung lang pana support um di, nang le nang jong na kikai di, ti chu na kai doh jou tei tei di. Ti hin gel u tin. I kihouna nom mama in nanga pana mi sa te thil ichan ham khat a, i kihou, akipatna langa nangma na journey ho le thil chom chom i hung kihou abana, foreign lang na chena le na future plan ho na, na mipi te kiphal tam ten jong nang hiche kihouna through a pat na hin contact uva support thei dan dan a hin support diu ka tahsan in, abanin keima jeng jong na, mi ka het khat le ni chu um tho in hoilai lai a, hichu a jong chun hitin kijamat le leu tin ajeh chu mi khat le ni ki support na hile, mi support teng le support them wholeheartedly with no expectation in return. Na, hiche keiman ka chepi hin. IPP le Lun kipa um in na, kihou jiji u tin, tunia din hichan in chai phot itin. Muntina um tuni Golhang Jamilun Singson toh kahung kihoulim nau ana ngai ho jouse nabon un chibai le mangpha. Kipa um e Lun. Enge, kipa um e.